Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, külalised! Alustame Riigikogu täiskogu VIII istungjärgu teise töönädala esmaspäevast istungit. Ja kõigepealt on võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Ja palun siis neid Riigikogu liikmeid, kes seda soovivad, anda märku. Palun Riigikogu kõnetooli, Marko Mihkelson. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid, annan väliskomisjoni poolt üle ja fraktsioonide ettepanekul siis kolm otsuse eelnõu, mille kaudu me muudame kolme meie välisdelegatsiooni, NATO Assamblee Eesti delegatsiooni, OSCE Eesti delegatsiooni, OSCE Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni ja Euroopa Nõukogu Parlamentaarse Assamblee Eesti delegatsiooni koosseisu. Eelnõud on antud üle digitaalselt. Palun Riigikogu kõnetooli, Aivar Kokk. Head kolleegid, rahanduskomisjon algatab alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktsiisi seaduse muutmise seaduse eelnõu ja Riigikogu otsuse Riigikogu liikmest Eesti Panga Nõukogu liikme nimetamise eelnõu. Aitäh! Kokku oli kaks siis, jah? Kaks. Ma annan ühed kaanud tagasi. On Palun Riigikogu kõnetooli Vabariigi Valitsuse esindaja Heili Tõnisson. Austatud esimees, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab täna kaks seaduseelnõu. Esimeseks loomakaitse seaduse ja geneetiliselt muundatud organismide keskkonda viimise seaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust maaeluminister. Teiseks, päästeseaduse ja teiste seaduste muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust siseminister. Need mõlemad seaduseelnõud on edastatud elektrooniliselt. Aitäh! Aitäh! Head ametikaaslased, päris viljakas seitse eelnõu oleme Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ja siis vastavalt edasise otsustame meie kodu- ja töökorra seadusele tuginedes. Nüüd viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 79 Riigikogu liiget, puudub 22. Tänase järgmine punkt on siis meie päevakorra täpsustamine ja kinnitamine. Arupärimise esitajad on tagasi võtnud arupärimise number 140, mille vastamine oli kavandatud tänase istungi kolmandaks päevakorra punktiks. Seega jääb see punkt päevakorrast välja. Ja koos selle muudatusega panen hääletuse Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu teise töönädala päevakorra kinnitamise. Ja enne kui ma palun teie seisukohta võtta, on saali kutsung. Head ametikaaslased, ma pean saali kutsungi katkestama, sest tundub, et on praegu Riigikogu liikmel üks mure, mis on vaja lahendada, võib-olla mikrofoni või tehnilise
küsimuse osas. Kalle Grünthal, palun, protseduuriline küsimus. Püüame kohe selle ära lahendada. Palun. Ma tänan. Tere ka muidugi loomulikult. Ja. Tere. Ma tänan loomulikult ka tere eest. Aga mul on nagu küsimus. Te ütlesite, et üks arupärimine number 140 täna on arutamine ei toimu ja see oli siis arupärimine Vabariigi Valitsuse töövõime ja pädevuse kohta. Et minu mõelest on see väga asjalik arupärimine, mis nüüd juhtus, et siis, et enam me ei saame aru pärida siis Vabariigi Valitsuse töövõime ja pädevuse kohta. Aitäh! Aitäh! No reegel on siin saalis muidugi see, et kui me oleme mingi etappi läbinud, selle juurde tagasi me ei tule. See on väga põhimõtteline, aga juhtus siis see, et rohkem kui 50%, kes olid siin arupärimisel alla kirjutanud, soovisid selle arupärimist tagasi võtta ja siis on see tulenevalt seaduses ka võimalik. Peeter Ernits, palun, protseduuriline küsimus. Hea juhataja, ja. Et jutt, et valitsuse töövõimet ei saa arutada täna, aga ma vaatan seda tänast menüüd, selle nädala menüüd ja nii lahjat ei ole ammu näinud, et 8 punkti üldse, mis on Vabariigi Valitsuse poolt tulnud, et kas ajutisel valitsusel on töövõime nagu langenud järsult? Aitäh! Aitäh! Seda hinnangut pole juhatus annud ega teinud, nii et see on iga Riigikogu liikme enda hinnata. Aga lähme tagasi nüüd selle hääletuse ettevalmistamise juurde. Head ametikaaslased, kas võime minna hääletuse juurde? Aitäh teile! Panen hääletusele Riigikogu täiskogu 8. istungi järgu teise töönädala päevakorra kinnitamise. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ja veenma enamusega 77 poolt, üks vastu ja erapooletud ei ole, on päevakord kinnitatud. Alustame nüüd selle nädala päevakorra menetlemisega. Oleme esmaspäevase päeva juures 19. septembri. Esimene punkt on Riigikogu liikmete Taavi Aasa, Dmitri Dmitrijevi, Marika Tuus-Lauli, Jaak Aabi, Aadu Musta, Jüri Ratase, Mailis Repsi, Anastasia Kovalenko-Kõlvarti, Anneli Otti ja Siret Kotka. 6. juulil 2022 esitatud arupärimine Turba-Risti raudtee väljaehitamise kohta Eesti taaste- ja vastupidavuskavast. Kannab numbrit 138, arupärimisele vastab peaminister Kaja Kallas. Ma palun Riigikogu kõnetooli arupärijate esindaja Taavi Aas, et antud arupärimist tutvustada. Palun. Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid, austatud peaminister. Kuuendal juulil andsime siis sisse arupärimise Turba-Risti raudtee väljaehitamise kohta Eesti taaste- ja vastupidavuskavast. Ja nimelt oli see ajendatud siis sellest, et 30. juunil oli Vabariigi Valitsus Reformierakonna näol otsustanud, et sellele raudteele raha ei eraldata. Paraku oldi jõutud juba nii kaugele, et 1. juulist oleks võinud see ehitus lahti minna. Hanked olid tehtud, võitjad selgitatud, vaidlused ei olnud. Kõik oli valmis selleks, et Läänemaal raudteed edasi ehitada. Paraku Vabariigi Valitsus otsustas, et seda ei tehta. Piltlikult öeldes ütles Läänemaa inimestele ja Hiiuma inimestele, et käige jala. Tänaseks muidugi on see juba mustriks saanud, sest et öeldi ka ühel hetkel siin ettevõtjatele, et pange ennast kinni, nii et see on nagu nüüd selline selle valitsuse tööplaan, et pange kinni, käige jala,
ja üleüldse ärge meid segage. Aga siis lähtuvalt sellest Vabariigi Valitsuse otsustest esitasime arupärimise, kus siis tahtsime teada, et miks väitis Maris Lauri, et samaaegselt ei ole võimalik elektrifitseerida lõunasuunda ja välja ehitada Haapsalu Rohuküla raudteed. Tahtsime ka teada, et juhul kui sellest rahastust seda rahastamist ei leita, et kus see rahastamine siis leitakse, ja lisaks tahtsime siis teada ka seda, et miks tehakse eestimaalastel vahet, ehk et miks rohepöörde eesmärgid Tallinnast lõunasuunas on olulisemad kui Tallinnast läänesuunas. Lühidalt kõik. Aitäh! Aitäh, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas, et antud arupärimisele, mis kannab numbrit 138, anda vastus, palun. Ja austatud Riigikogu esimees, vastan Riigikogu liikmete arupärimisele. Esimene küsimus. Majandus- ja kommunikatsiooniministri ülesandeid täitav Maris Lauri rääkis valitsuse pressikonverentsil, et Eesti raudtee ei saa samaaegselt Eesti raudtee elektrifitseerimise ning turbaristi elektriraudtee ehitamisega hakkama, mis tõttu tuleb tema hinnangul keskenduda esimesele. Miks minister umbusaldab riigile kuuluvad ettevõtted, mille üldkoosolek majandus- ja kommunikatsiooniminister ise on? Kõigepealt peab ütlema muidugi seda, et arupärimise esitajad on Maris Lauri sõnu valesti kirja pannud või siis ei ole vastusest aru saanud või on see lihtsalt olnud pahatahtlik. Maris Lauri vastas ja ma tsiteerin. Viimase aastaga on toimunud väga-väga märkimisväärne kallinemine. Eestil ei ole võimekust kõiki neid endises mahus investeerida nii, et lihtsalt raha juurde panna. Paratamatult tuleb teha valikuid ja on loogiline, et me teeme valikuid selle järgi, mis on prioriteetsed ja mis on kõige tähtsamad. Kui me vaatame raudteede puhul, siis ma arvan ja usun, et enamik Eesti elanikest nõustub sellega, et Eesti jaoks on kõige olulisem raudteeprojekt Tallinn-Tartu liin. Minister ei umbusaldanud riigile kuuluvat ettevõtet. Euroopa Komisjon tegi 27. mail 2020 ettepaneku luua taasterahastu, mille eesmärk on toetada COVID-kriisis kannata saanud majandusi läbi investeeringute reformide. Taasterahastu toetusmaht Eestile pidi algsete arvutuste kohaselt olema 1,1 miljardit eurot, kuid tänu Eesti majanduse prognoositust kiiremale majanduskasvule väheneb meie toetusmaht 863,3 miljoni euroni. Seetõttu tuli kava korrigeerida ja viia selle maht vastavusse lõpliku toetusmahuga. Kuna kava ei ole võimalik enam esialgsel kujul ellu viia, siis on liikmesriigil vastavalt taaste ja vastupidavus rahastu regulatsioonile võimalik esitada Euroopa Komisjonile ettepanek kava muutmiseks. Eeltoodud asjaoludel 30. juunil valitsus tegigi otsuse turbaristi raudtee rajamine taaste kavast välja arvata. Turuolukorrast ja märkimisväärsest kallinemisest lähtuvalt ei ole riigil võimalik kõiki kavandatud raudteeinvesteeringuid varasemalt plaanitud ajakavas ja mahus rahastada, mis tõttu tuleb paratamatult osa neist ootele panna ja keskenduda esmajärjekorras neile, kus reisijate arv ja kaubaveo mahud ning sellest tulenev sotsiaalmajanduslik mõju on suurem. Teine küsimus. Majanduskommunikatsiooniministri ülesandeid täitev Maris Lauri rääkis pressikonverentsil, et otsustas Haapsalu raudtee taastamise jätkamise panna pausile. Kas minister unustas, et Eesti riik peatas ajutiselt reisirongiliikluse Haapsalu juba 1995. aasta sügisel? Reisirongiliikluse vaba Läänemaa on ajutiselt olnud pausil varsti juba 27 aastat. Kui taaste ja vastupidavuskava eelarves turvaristi raudteele raha ei ole, siis millal ja millisest allikast leiab riik raha Haapsalu raudtee taastamisega jätkamiseks? Ja vastus. Kahjuks tuleb nentida, et kogu Haapsalu raudtee taastamiseks vajalike vahendeid ei ole olemas olnud ka teiste valitsuste ajal. Seal hulgas selles valitsuses, mida juhtis Keskerakond või selles valitsuses, kus Keskerakond oli samamoodi osaline. 27. jaanuaril kinnitasime koos Keskerakonnaga avaliku raudteeinfrastruktuuri arendamist suunava tegevuskava aastateks 2021-2028, mille kohaselt on Haapsalu Riisipere raudtee rajamise maksumus aastatel 2021-2026 115 miljonit eurot.
Selles samas arengukavas on välja toodud ja ma tsiteerin, tuleb riigil leida täiendavalt finantsvahendid Haapsalu raudtee taastamise teise etapi jaoks lõigul Risti Haapsalu Rohuküla aastatel 2023-2026 summas 80 miljonit eurot. Kui vaadata kahte arengustrateegiat, avaliku raudtee infrastruktuuri arendamist suunav tegevuskava aastateks 2021-2028 ning riigieelarve strateegias 2022-2025 koosmõjus ning teades, et mõlemad said koostatud ja kinnitatud valitsuses koos Keskerakonnaga, siis selgub, et suurem osa Haapsalu raudtee rajamiseks vajalikust rahast on puudu. Kui tegelikult oleks olnud huvi Haapsalu raudtee rajada, siis oleks see pidanud kajastuma riigieelarve strateegias 2022-2025 89 miljoni euro ulatuses, aga kajastus vaid 34 miljoni ulatuses taaste rahastu vahendeid. Ja kolmas küsimus, miks on rohepöörde eesmärgid olulised? Tallinnast idas ja mitte olulised Tallinnast läänes. Läänemaa on jätkuvalt ainuke mandri Eesti maakond, kus ei ole raudteed. Kui Eesti jaoks on olukord maailma energiaturul probleem, siis kas Läänemaa jaoks ei ole? Millise transporti poole võiks Läänemaal liikuda, kui raudteed ei tule? Vastus. Väide, et rohepöörde eesmärgid on olulised Tallinnas idas, ei pea paika. Riik on arendanud ja taastanud läänesuunalist raudteed, ehk turbasse viivad raudteed etappi kaupa. Enne kui raudtee jõuab Läänemaal, on vaja rajada, rekonstrueerida Harjumaal asuv läänesuunaline taristu. Valminud on Riisipere turbalõik ning rongiliiklus Tallinna Keila turbalõigul toimib. Investeeringu maksumuseks oli cirka 8 miljonit eurot. Lisaks olemasoleva raudtee arendamisele otsustas Vabariigi valitsus käesoleva aasta augustis rekonstrueerida Vasalemma Riisipere raudteelõiku ligi 3,2 miljoni euro eest, et tõsta seal 7,2 kilomeetri ulatuses kiirusi. Ühtlasi jätkati Haapsalu raudteede projekteerimistöödega, et tulevikus riigi eelarveliste võimaluste tekkimisel Haapsalu raudtee arendamisega edasi minna. Aitäh! Aitäh, austatud peaminister! Teile on ka küsimusi. Jaanus Karilaid, palun! Aitäh juhatajale ja hea esineja, et te kahjuks oma ettekandes eksisite vähemalt kahes kohas. Esiteks kalinemine. Eesti raudtee ju läbis riigi hanke, sellele viis pakkujat ja riigihange näitas, et ei kallinenud, on esimene faktiparandus. Mahtusime ette antud rahade raamidesse. Teine on see sotsiaalmajanduslik pool, et teie arvates ei ole piisavalt sotsiaalmajanduslikku efekti ei Läänemaa ega Hiiumaa jaoks. Siin te eksite, ma tooksin välja paar fakti, et kui Ratase valitsus otsustas käivitada selle Haapsalu raudtee programmi juba 2016 ja 2017 anti ka vastavad vahendid, et see turbolõik välja ehitada, siis statistika ameti andmeil selgub, et elanike arv turbas on kasvanud 8% 21. aastal ja 2011 ja rahvaloendusega võrreldes on kasv märgatav. Lisaks on laste arv kasvanud lausa 13%. Et ma küsin, et millal siis te annate siis selle, et te käisite Hiiumaal, millise allikatest te siis selle raute taastate? Hea küsija, teie aeg. Head ametikaaslased, mul on palve. 60 sekundit on küsimus. Aitäh. Palun, peaminister. Ja aitäh. Kõigepealt ma veel kord kordan üle. Taastekava oli mõeldud üle miljardi euro ja see oli mõeldud siis COVIDist väljatulekuks. Meie raha vähenes seal 800 miljoni peale sellepärast, et me tulime COVIDist paremini toime kui teised majandused. See tähendab seda, et kõike, mis selles mahus oli ette nähtud, me ei saanud teha. Nüüd jah, see Haapsalu raudtee tähendab kallines elektrifitseerimise osa, aga küsimus oli prioriteetides, mida tuli otsustada siis tervikuna, mida me saame teha ja mida me ei saa teha. Nii nagu ma ütlesin, meil siis riigieelarves oli ju ka ette nähtud raha selleks projekteerimiseks, et sellega edasi minna. Ennem kui ei ole projekteeritud, ei saa ka ehitustöödega edasi minna ega sealt pole võimalik edasi liikuda, kui need protsessid peavad toimuma üksteise järel. Aitäh! Jaak Aab, palun! Aitäh, austatud esimees, lugupeetud peaminister!
et intervjuus Hiiu lehele te olete väitnud, et üks põhjus on ikkagi see, et Euroopa taasterahastusega on probleem, et selles on tingimused, et need asjad peavad olema valmis aastaks 2026. Samas oli selleks hetkeks, kui valitsuskabinet viie ministri kohalolekul minu teada otsustas selle raute sealt välja võtta kavast, toimunud riigihanke ja Eesti Raudtee kinnitas, et 2024. aasta lõpuks oleks see raha sellele objektile saanud ära kasutada. Nii et nagu ajalist probleemi ei olnud. Et nüüd on siis ikkagi põhimõtteline küsimus. Te olete küll põhjendanud siin, et ei mahtunud sinna. Aga ma küsiks nii. Kas see investeeringuobjekt, mis oli ka kaalumisel eelmises valitsuses, saaks rahastatud näiteks CO2 koodi kaubandusest kui roheprojekt ja keskkonnasäästlik projekt? Aitäh! Aitäh! Võt nende CO2 rahadega on muidugi nüüd selles suhtes halvasti, et nendele on juba kate mõeldud või õigemini selleks, milleks kasutada. CO2 rahasid on siin väga palju mõtteid ja need on praegu seotud kõik inimeste aitamisega selles energiakriisis toimetulekuks. Me peame siis aitama seda talve üle elada ja selle jaoks me oleme teinud siis suuremahulisi energiatoetusi leppinud kokku, et me siis hüvitame elektri hinnast osa, et me hüvitame gaasi hinnast osa, et me hüvitame keskit hinnast osa, nimelt siis 80% hinnatõusudest gaasi ja keskütte puhul, siis läheb üle 80 euro megavatt tunni kohta ja siis elektri puhul me maksame siis 50 eurot kodutarbijatele juurde ja see läheb kõik CO2 rahast, nii et praegu see fookus on jah CO2 raha kasutada inimeste ettevõtete aitamiseks. Aitäh. Rene Kopp, palun. Aitäh, austatud esimees, lugupeetud peaminister. No teadupoolest on raudteetransport üks puhtamaid liikumisviise ja seda on ka teie oma erakonnakaaslased väga palju rääkinud ja nii ta on. Et kas te olete muutnud seisukohta või olete jätkuvalt seisukohal, et ikkagi raudteetransport on üks puhtamaid liikumisviise, sest praegusel juhul kuuleb seda tihti küll seoses põhjendusega, miks Rail Balticut on vaja ehitada, aga teisel juhul selline transport Haapsalu poole nagu ei vaja seda. Et kas te olete muutnud seisukohta, te erakonnas on muutnud seisukohta ja kas on arutelu olnud ka näiteks võimaliku Lelle Pärnu suuna uuesti töösse panemist vähemalt nii kaua kui Rail Baltic, kui ta hakkab ühel peal tööle. No, see ei juhtu ilmselt enne 30-35 aastat. Seda on vahepeal seal taastatud. Et kas teil on olnud mingid arutelud ka selle suuna pealt, et uuesti ikkagi võimaldada tänapäevast transporti kallinud hindade puhul uuesti Lelle, siis Tallinnast Pärnusse sõita rongiga? Aitäh. Jaa, aitäh. Jaa, raudtee on endiselt väga keskkonnasõbralik liikumisviis ja seetõttu, nagu te ise ka tõite välja, Rail Balticu arendamisega me lähme edasi ja lisaks otsustasime tellida ka täiendavalt siis 10 uut rongi selle jaoks, et rongiliiklus suurendada ka Tartu ja Tallinna vahel ja nendes kohtades, kus tõesti inimesed hästi palju kasutavad ka raudteetransporti ja et ei oleks olukorda, kus inimesed ei mahu rongidesse. Nüüd, mis puudutab veel raudteede investeeringuid, siis see Ukraina sõda on toonud välja ühe asja ja see on see, et kõik raudteed, mida me ehitame, peaksid olema Euroopa rööpmelaiusega. Ja seda on ka Euroopa Komisjon soovitanud, et vaadake sellised asjad üle, nii et Rail Baltic kindlasti on sellise Euroopa laiusega, aga seda ei ole siis hetkel teised siis raudteed, nii et ka selles võtmes me peame neid investeeringuid vaatama. Aitäh. Taavi Aas, palun. Aitäh, hea juhataja, peaminister. Et küll ma ei ole kindlasti nõus sellega, et CO2 rahaga on halvasti, et ei maksa seda raha kappi ära peita, et ikka võiks seda rahva hüvanguks ära kasutada. Aga huvitav lugu on selle Hiiu lehe artikliga, et seal on palju huvitavaid väiteid, mis te olete hiidlastele rääkinud. Ja üks väide on selline, et ma tsiteerin. Selle plaani järgi, mis on olnud, selle järgi minnakse ja vahendid leitakse siis muudest allikatest. Nüüd minul on küll väga suur huvi selle kohta, et kas tõepoolest on siis nii, et te lubasite hiidlastele, et raudteega minnakse edasi. Ja teiseks, mis need muud allikad on? Aitäh. Aitäh.
Kõigepealt CO2 raha. Me kasutamegi CO2 raha inimeste hüvanguks ja selleks, et aidata seda rasket talve üle elada, et võidelda selle energiasõjas tõusnud hindadega. Et selle jaoks me kasutamegi CO2 raha. Nüüd see, millistest vahenditest saab teha investeeringuid, seda te teate väga hästi. Lisaks Euroopa rahadele on riigieelarve ja riigieelarve enda vahendid. See, mis ma ütlesin, siis raute projekteerimisega minnakse ju edasi ja küsimus on selles, et kui ka majandustaristuminister esitab seda rauteed ühe prioriteedina investeeringutes, siis see selle rahaga saab, aga hetkel seda prioriteeti esitatud ei ole, nii et nii nagu paljude teiste investeeringutega, mida me oleme raskel ajal sunnitud panema pausile, siis on sellega ka nii. Aga kui on teissugused vaatad, et saab seda raha siis juurde ehitada, ega see raute seal ka pahaks, vabandust, rauteega pahaks ei lähe, et kõigepealt tuleb projekteerida, selle järgi saab ehitada ja kindlasti peab vaatama ka, et see oleks Euroopa laiesuga. Marko Šorin. Ma tänan eesistuja ja peaminister, tervist teile kõigepealt. Aga te olete avalikusele öelnud, et Haapsalu raute taastamine võib aset leida või jätkuda sel juhul, kui majandus- ja taristuminister seda projekti toetab. Ja augusti alguses nimetatud minister esitas need projektid, mida on võimalik rahastada siis sellest Euroopa taaste- ja vastupidavuskavast. Kui te olete öelnud, et kui nimetatud minister seda tegevust toetab, siis võib sellega edasi minna. Kas teie peaministrina toetate Haapsalu raute projekti rahastamist taaste- ja vastupidavuskavast 34 miljoniga. Aitäh. Ja aitäh. Meil olid siin nüüd nii riigieelarve kui riigieelarve strateegia, seal hulgas ka Euroopa rahade jaotamise koosolekud ja et seda pilti kõike kokku saada. Mida peab seal aru saama, on see, et inflatsiooni tingimustes on kõik projektid läinud väga palju kallimaks. Seal hulgas mõni projekt on isegi 3 korda läinud kallimaks. Seetõttu juba selles valitsuses, kus me olime koos, oli meil tabel vastavalt sellele, et millised on need prioriteetsed investeeringud, mida siis tuleks teha selleks, et seda raha näiteks raharaisku ei läheks või ehitus ei jääks kindlasti seisma, mis on nagu raske pooleli jätta. Ja noh, need olidki nagu valikud riigieelarve. Ja riigieelarve strateegia arutelud on alati valikute küsimus, et ministrid tulevad terve rea prioriteetidega, aga lõpuks on see, milles kokku lepitakse kõigi vahel, et millised on need asjad, mida me siis reaalselt teeme ja mida me ei tee. Ja see ongi valitsuse kokkuleppe, mis siis teieni jõuab riigieelarve kujul. Aitäh. Dmitrev, palun. Aitäh, austatud esimees, lugupeetud peaminister. Intervjuus Hiiu lehele te muuhulgas väljendasite muret, et tsiteerin, Euroopa taasterahastuga oli see probleem, et selles on tingimused, et need asjad peavad olema aastaks 2026 valmis. Kuidas te selgitate selle mure alguses Vabariigi valitsuse otsus kärpida Eesti taaste ja vastupidavuskava mitte Euroopa komisjoni poolt nõutud cirka 120 miljoni võrra, vaid kohe varuga cirka 360 miljoni võrra. Põhimõtteliselt peadasite hetkel 3/4 aastaks mitmesaja miljoni euro kasutusele võttu Eesti hüvanguks. Ministrid aga on avalikkusele öelnud, et kava muutmise raamis on esitatud ka uusi projekti, mille tegimine taaste- ja vastupidavuskava vahendites otsustatakse lõplikult alles kevadel 2023. Kas te ei näe, et see seab tegelikult löögi alla kõik taasterahastus esitatud projekti, sest kaotatud 3/4 aastat ja uute projektide nimekirja surumine tähendabki, et kasvab teine aastat, et tekibki projekt, mida ei jõuta valmis aastaks 2026. Aitäh.
Aitäh! Kõigepealt hästi armas, et te kõik Hiiu lehte nii tähelepanelikult loete. Aga teiseks, jah, selles taastekavas on kirjas see, et kõik projektid peavad saama valmis 2026. aastaks. See tähendab seda, et kui seda kasutusluba selleks ajaks ei ole antud, siis kogu see raha kõikidele teistele projektidele on ka suure löögiel. Ja seetõttu näiteks me võtsime välja selle Tallinna haigla rahastamise sealt taasterahastus sellel põhjusel, et kõik märgid ja näitavad, et see ei saa valmis 2026. aastaks ja seetõttu ei ole mõistlik seada löögi alla kõik teised projektid. Nüüd ärge muretsege, selle raha me kasutame kõik ära. Nimelt on meil terve rida siis investeeringuid, kinnisvara investeeringuid, investeeringud näiteks haiglatesse üle Euroopa või üle Eesti vabandust regioonides on meil siis erinevaid regionaalseid projekte, mida on tarvis teha, mida me saame teha siis selle raha eest, mida me need projektid, mis me välja võtsime. Nii et jah, see on, kõik saab olema nii, et 2026 peaksid nendel asjadel olema kasutusload, et me seda raha ei kaotaks. Aitäh! Maria Jufereva-Skuratovski, palun! Austatud istungi juhataja, lugupeetud peaminister! Mul on tegelikult hea meel, et põhimõtteliselt olete seisukohal, et Haapsalu raute peab edasipidi siis renoveerima ja ehitada. Mind teeb aga natukene nõutuks, et Vabariigi valitsus ei oska kasutada ära Euroopa Liidu poolt meile eraldatud raha, kuna see 34 miljonit euro, mis on mõeldud Turba-Risti raute lõigu ehitamiseks ei tule ju meie riigi eelarvest või siis omavalitsuse eelarvest ja vastupidi, kui juuli 6 AS Eesti raute hanke võitja oleks saanud käesoleva aasta juulis juba alustada, nii nagu oli plaanis, siis see tähendaks Eesti jaoks uusi töökohti, palkasid ja maksutulu. Ja ma küsin, kui me seda raha ei kasuta, siis kuidas me saame ikkagi valmis ehitada mainitud raude lõiku, et kust see raha tuleb? Aitäh! Ja aitäh! Esiteks ma kordan veel kord üle, et me selle raha kasutame kõik ära. Et tõesti, meil on erinevad projektid, mis on investeeringutena läinud niivõrd palju kallimaks, kuna on inflatsioon ja ehitusinnad, sisendite hinnad on tõusnud. Ja on suur küsimus, et kus me selle raha võtame, nii et selle asemel, et võtta seda Eesti maksumaksja taskust, me saame ära kasutada seda RRF-i raha. Nii et ei, ärge muretsege, see 34 miljonit eurot läheb ka kõik Eesti hüvanguks ja läheb projektidesse, mida me siis saame teha sellises ajaraamis, et 2026 saaksid valmis. Aitäh! Helle-Monika Helme, palun! Ja aitäh ja eesistuja, lugupeetud minister, et ütlesid, et valitsus tegi siis otsuse see taaste või Tallinn Turba-Risti raute rahastus siis välja arvata sellest Eesti taaste vastupidavuskavast. Et me räägime, no mis on nüüd see terminoloogiaga on suur hämamine, et räägitakse Turba-Risti rauteest, räägitakse Haapsalu rauteest ja siis räägitakse ka Rohuküla rauteest. Et te ise olete Haapsalu raute ja toetusgruppi liige endistest aegadest ja te peaksite seal regionaalpoliitiliselt väga olulist asju tegelikult toetama. Aga noh, Pentus Rosimannus on öelnud, et Haapsalu raute jääb rahastuseta, teie olete siis nüüd öelnud Hiiumaal, et Rohuküla raute tuleb. Et, ja samas te räägite, et paneme pausile ja noh, sinna hajutate vastutust. Et ma ikkagi küsin, et millal see siis tuleb, et kas siis, kui Eesti saab viia rikkama riigi hulka või et noh, tegelikult me teame, et see on üks täitmata valimislubadus, mis ei saa kunagi teoks, aga noh, tõepoolest, et kui siis paus ära lõpeb ja selleks ajaks, kui ta ükskord võibolla tuleb, on Hiiu ja Läänemaa regionaalpoliitiliselt väga palju kaotanud, et äkki te ikkagi noh, ütlete mingisugused terminid ka välja. Aitäh! Aitäh! Veel kord kordan üle, et taaste rahastu vähenes meile, kuna me saime COVID-iga palju paremini hakkama ja tulime palju tugevamana majandusena sealt välja. See tähendas seda, et meie raha, Euroopast ette nähtud raha selle jaoks vähenes. Samal ajal kallinesid erinevad projektid ja tekkis rahavajadus teiselt poolt. Nüüd me otsustasime siis vastavalt
nendele prioriteetidele, mis on ka arengukavades kokku lepitud, siis need rahad ümber jagada. Ja noh, näiteks sealt taasterahastust, siis selle arvelt me saame teha Tartu raute elektrifitseerimise, Tallinn-Tartu raute elektrifitseerimise kallinemist katta, mis läks ka tänu sisendite hindadele niivõrd palju kallimaks. Jah, vastab tõele, et ma olen olnud Haapsalu raute toetusrühma liige, kui ma olin siin Riigikogus, nii et kindlasti ei saa mulle kuidagi ette heita ega pahaks panna, et ma kuidagi sellele Haapsalu rautele vastu töötaksin. Ma olen olnud selle toetaja ja hetkel ma olen valitsuse liige ja valitsuses me teeme otsuseid kollektiivselt. Valitsuses paraku tuleb teha ebapopulaarseid otsuseid. Raha on alati piiratud hulk, tuleb otsustada, mida me teeme, mida me ei tee. Ja hetkel on siis vastavalt prioriteetidele otsustatud nii. Aitäh! Tulenevalt meie kodu- ja töökorra seadusest arupärimiste juures, nii nagu on mitte ainult tavaks, vaid ka seaduskirjas, on üks küsimus. Austatud peaminister, teile rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Avan läbirääkimised, palun Riigikogu kõnetooli arupärijate poolt siis esindaja. Jaanus Karilaid, palun. Aitäh juhatajale ja hea peaminister. Paluks lisaaega. Jaa, palun 8 minutit. Jaa, pean kahjuks muidugi tõdema, et kahjuks teie siis ei peaministrina ega ka Reformierakonna esimehena kindlasti ei ole Haapsalu raute toetaja. Ja sellega olete te kindlasti petnud hiidlaste ja läänlaste ootusi, sest peale sõnade on veel üks tähtsam kriteerium ja need on teod. Ja see ei ole, ütleme, paari, ühe või kahe või kolme Läänema saadiku poliitiline kiiks, kes seda programmi ajavad. Ei. See on üleerakondlik programm olnud pikki aastaid. Sellega tegeleti juba siis, kui Keskerakond ei olnudki veel valitsuses enne 2016. aastat, aga siis ka ainult räägiti, aga vähemalt oli mingi tegevus, tulemuseni ei jõutud. Tulemuseni jõuti siis, kui Jüri Ratases sai peaminister ja läks mõni aeg mööda ja hopsti Riisipere turbalõik oligi valmis. Ta mitte polnud ka üleerakondlik, ta oli ka ülemaakondlik. Mitte ainult Läänemaa ei avaldanud sellele toetust, vaid ka Hiiumaa. Ja oli ka Raplamaa ja oli ka Linnade Liit ja oli ka Harjumaa ja Saue vald on ka sinna reaalselt panustanud. Kõik on seda oodanud, kõik on selle nimel tegutsenud. Seal hulgas ka Reformierakonna saadikud Läänemaalt. Nende pettumus on väga suur ja väga terav. Teie süüdistus tänane, et sotsiaaldemokraadid ja Isamaa ei pannud seda nüüd lauda, ei vasta ka tõele. Järjekordne vale. Kui me vaatame avaliku retoorikat, siis me näeme, et just temad seda toetasid, aga teie valitsuse erakonna või siis teie erakonna liikmed 30. juunil viis Reformierakonna ministrit otsustasid teha poliitilise siis lõike, ära võtta siis sealt lõigat ära nii haigla, päästekopteri kui ka raute. Reformierakond on vastutav täna selle eest, et hiidlasi ja läänlasi on räigelt petetud. Ja lisaks sellele, et te viitate siin kogu aeg, et te võtsite ette mingid muud programmid, kus mis on arengukavades, ka see antud programm Rohuküla raute oli transpordi arengukavas sees, mille Keskerakonna ja Reformierakonna valitsus alles hiljuti tegelikult heaks kiitis. Te eirasite ka seda transpordi arengukava, teid see ei huvitanud. Lisaks see, et istuva peaministrina te olite eelnevalt, kui te parlamendis olite Haapsu toetusrühma liige. Ka selle olete unustanud, järelikult oli see peibutus, järelikult oli see meelepett. Loodeti ilma asjata. Lisaks sellele on selle programmi heaks kiitnud rahastamise programmi ka Euroopa Komisjon. Ka see teid ei huvitanud. Neid kokkuleppeid, mis on tehtud selle programmi, regionaalpoliitilise programmi realiseerimiseks, on vähemalt 7. Te olete isiklikult juhtinud seda protsessi ainult poliitilise kättemaksu motiividel ja ainult sellest. Jutt kallinemisest on vale
Jutt sellest, et see pole arengukavades, on vale. Jutt sellest, et see on ainult Keskerakonna soov, on vale. Nii et, aga see on sõnum läänlastele ja hiidlastele. Ma tean ka teie pragmaatilist kaalutlust. Hiiumaal ja Läänemaal on vähe valijaid. Et ehk see ei ole ka teie jaoks probleem. Küllap leiate muid poliitilisi nõkse enda jaoks. Nii et seda tuleb täna tõdeda. Seda tuleb öelda ka läänlastele ja hiidlastele. Ka Monika Helme küsimusele, et kus siis see rahastus leitakse, kus see kate leitakse. Tuli vastus, et tegelikult seda ei leita. Aitäh. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli sõnavõtuks peaminister Kaja Kallas. Palun. Ja ma lihtsalt paar asja tahaks öelda. Esiteks, loomulikult, raha jagamine ongi alati poliitiliste prioriteetide küsimus. See ongi, need ongi poliitilised otsused, et ei saa ette heita valitsusele, et valitsus teeb poliitilisi otsuseid. See ongi poliitika, et otsustatakse, kuhu raha pannakse ja mis on need prioriteedid. Ja no, tegelikult ka eelmises valitsuses ju eelarve prioriteetidena majandus- ja taristuminister ei esitanud Haapsalu raudteed. Ei esitanud. Nii et ka see on õige ära korrigeerida. Jah, see oli RRF-is see raha seal ette nähtud, aga seda ei olnud riigieelarve prioriteetide hulgas. Et loomulikult oleks hea öelda seda, et me teeme kõike, aga riigi raha on piiratud, kõike me lihtsalt ei jõua teha ja seetõttu tuli teha valikuid. Aitäh! Aitäh, rohkem kõnesoove ei ole, sulgen läbirääkimised ja sellega lõpetan antud arupärimise käsitlemise. Liigume edasi teise arupärimise juurde, see on esitav Riigikogu liikmete Marika Tuus-Lauli, Jaak Aabi, Dimitri Dimitrivi, Aadu Musta, Jüri Ratas, Anastasia Kovalenko-Kõlvarti, Malju Sepsi, Anneli Otti, Siret Kotka, Taavi Aasa, Tõnis Möldri, Viktor Vassiljev ja Tarmo Tamme poolt 6. juulil 2002. aastal. See puudutab Tallinna haigla ja meditsiinikopterite projektide väljajätmise kohta Eesti taaste ja vastupidavuskavas. See kannab numbrit 139. Arupärimisele vastab peaminister Kaja Kallas. Ma palun Riigikogu kõnetooli arupärijate esindaja, Riigikogu liige Jaak Aab. Palun. Tänan, austatud esimees, head Riigikogu liikmed, lugupeetud peaminister. Et tutvustan teile siis 6. juulil 12. Riigikogu liikme poolt esitatud arupärimist peaministrine ja tegelikult teema on sama, mis eelmisel arupärimisel. Ehk küsimuse all on siis see otsus, mille tegi valitsuskabinet minu teada 30. juunil ja vist viie ministri kohal olekul protokollilise otsusena, et see ei ole ka ametlik haldus otsus veel ja milliseks see taastekava kujuneb, eks siis ootame uudiseid lõplik. Igal juhul otsustas siis valitsuskabinet Eesti taaste vastupidavuskavast muuhulgas välja jätta siis Tallinna haigla ja ka meditsiinikopterite projektid. Tervishoiu korraldamine on riiklik ülesanne. Vabariigi valitsus oli otsuse tegemisel teadlik, et Ida-Tallinna keskhaigla ja Lääne-Tallinna keskhaigla tegutsevad amortiseerunud hoonetes ning haiglavõrgu arengukava näeb ette uue haiglakompleksi vajadust. Kavandatav Tallinna haigla vastutuspiirkond ehk teeninduspiirkond oleks üle 600 000 Eestima elaniku hõivav kattes Harjumaa, Läänemaa, Saaremaa, Hiiumaa, Raplamaa, osaliselt Ida- ja Lääne-Virumaa, Pärnumaa, Järvamaa ja Lõuna-Eesti maakonnad. Miks ma loen selle regionaalsuse põhimõtet, et kogu aeg on öeldud, et nagu kõlanud on ka õigustustes, et eks Tallinna haigla on Tallinna linnaasi, tuletan meelde, tervishoid on riiklik ülesanne. Jah, omanike hulgas on haiglavõrgu arengukava haiglate omanike hulgas on nii riik kui oma valitsused suuremas osas, aga otseselt kohalik omavalitsuse ülesanne tervishoiuteenuste kvaliteeti osutamine ei ole. Ja seda enam on Tallinna linn teinud ju 10 aastat juba ette valmistusi, et selle kahe keskhaigla liitmisega saaks uue haigla, saaks välja kolida nendest amortiseerunud hoonetest,
Eriti suurt kitsikust ja probleeme tunnetati siis, kui tuli koronakriis ja oli vaja kiiresti näiteks ka isolatsioonipalateid teha, ümber kujundada Lääne-Tallinnas eriti, see on ju infektsioonihaigla. Ja seal oligi raskusi, sest sellise infrastruktuuriga nendes majades lihtsalt tänapäevaselt kiiresti ümber korraldada teenuseid pole võimalik. Rääkimata sellest, et ühel hetkel on nad nii amortiseerunud, et ei püsi enam püsti. Neid hinnanguid on eksperdid annud ja kindlasti ettevaatavalt oleks tulnud Tallinna Haigla projekt ka nüüd rahastada. Ja selleks oli ka võimaluseks, et aasta rahastust juba läheb läbi kahe valitsuse, tegelikult eelneva valitsuse, seda ka ette valmistati ja sellepärast taaste ja vastupidavus kavasse esitati. Selle kava ju kinnitas ka Euroopa Komisjon eelmisel sügisel. Ursula von der Leyen käis Tallinnas seda rõõmusõnumit kuulutamas, et taastekavastu, meie taastekavastu on kinnistatud. Ja alles siis nüüd, jah, ma saan aru, et see raha summa lõplikult oli seal vähenenud, aga siis oleks võinud ka läbi rääkida ja mõelda, et võib-olla oleks leidnud Tallinna Haigla rahastamiseks siis muid katteid lisaks sellele taasterahastule, kust oleks võinud siis seda teha. Tegelikult esialgne number oli 380 miljonit, mis taastekavasse esitati ja seda juba 100 miljoni võrra ka vähendati 280 miljonile. Ja seda räägiti ka Tallinna linnaga läbi ja jätkuvalt otsiti neid katteallikaid, et saaks selle vajaliku projekti ära teha ja sellist suurt toetust lähiajal ei ole lihtsalt näha kuskit enam tulemas, kui seda oleks olnud võimalik taastekavas saada. Ja välja toodud, ja samas siis sama poliitilise otsusega loobuti ka kahe meditsiinilise helikopteri ostust. On teada, et Eestis on olnud juhtumeid, kus meditsiiniliste lendude tegemiseks pole ühtegi kopterit. Kuivõrd need on olnud kasutuses mõneks muuks otstarbeks või ole neil jäiste silmaoludes olnud õhkutõusmiseks piisavalt tehnilist võimekust. Ja arupärijad on sõnastanud ka sel teemal siis neli konkreetsemat küsimust, millele me palume proua peaministril vastata. Aitäh. Suur tänu. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas. Suur tänu. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas, et antud arupärimisele, mis kannab numbrit 139, vastata. Aitäh teile. Aitäh, austatud Riigikogu ja arupärimise esitajad, lugupeetud Riigikogu esimees. Nii, vastan küsimustele. Millistel faktilistel alustel ja millistele dokumentidele tuginedes otsustati üks investeeringuobjekt Tallinna Haigla rahastavate objektide nimekirjast välja jätta? Kõigepealt käin siis tõesti üle ka selle, mida siin juba öeldi, et Euroopa Komisjon tegi ettepaneku luua see taaste rahastu, mille eesmärk oli toetada COVID-i kriisis kannatada saanud majandusi läbi investeeringute reformide. See toetusmaht sellest taaste rahastust pidi Eestile olema algsete arvutuste kohaselt 1,1 miljardit eurot. Kuid tänu sellele, et me tulime paremini COVID-i kriisist välja ja Eesti majandus sai paremini hakkama, meil oli kiire majanduskasv, siis meie toetusmaht väheneb 863,3 miljoni euroni. Seetõttu me pidime seda kava korrigeerima ja viia see maht siis vastavusse selle lõpliku toetusmahuga. Nüüd oluline, miks Vabariigi valitsus loobus Tallinna Haigla projektist, oli Riigikontrolli poolt välja toodud projekti puudutavad tõsised puudused. Näiteks puudulik arusaam maksumusest, puudus selgus rahastamises, millise osa kogumaksumusest rahastab riik ja millise osa rahastab Tallinna linn. Hindamata oli ka see, kas Tallinna Haigla tegevusmahtude kavandamisel on arvestatud ka teiste haiglate funksionaalsete arengukavadega ning on välditud põhjendamatud dubleerimist ja üleinvesteerimist. Ja nii edasi, nii edasi. Mul on see riigikontrollori kiri ka, siin saame nende teemade üle debateerida. Siin oli terve rida siis tähelepanekuid, mida tuleb arvesse võtta. Ja sellest lähtuvalt otsustasime siis Tallinna Haigla sellest taasterahastust välja võtta ja teha siis ettepanekud teiste projektide jaoks. Kõige olulisem asi tegelikult seal, mida ka riigikontrollör toob välja,
seda raha, taasterahastu raha saab kasutada ainult projektideks, mis saavad valmis 2026. aastaks. Nii pea, kui üks projekt nendest projektidest ei saa valmis 2026. aastaks, siis kõik teised projektid kaotavad ka raha. Ja see on väga suur raha, mille eest me saame tegelikult regionaalselt teha investeeringuid ja aidata siis Eesti elu edendamisel kaasa. Nii, teine küsimus. Milline on Vabariigi Valitsuse plaan ja ajakava Tallinna amortiseerinud haiglahoonete uuendamiseks? Vastus. Sotsiaalministeerium on teadlik tänaste Tallinna keskhaiglate hoonete olukorrast ning seetõttu soovib ministeerium leida olukorrale lahendus koostöös Tallinna linnavalitsusega. Lahendus peab arvestama riigikontrolli poolt välja toodud puudusi, arvestama ka reaalseid võimalusi. Nii kolmas küsimus. Sotsiaalministeerium ja Tallinna linna allkirjastasid 2019. aasta veebruaris koostööleppe Tallinna haiglaga. Kas sellest koostööleppest on ametlikult taganetud? Kui jah, siis millal ja kelle otsusega seda tehti? Vastus, koostööleppest ei ole taganetud. Ja neljas küsimus, millistel faktilistel alustel ja millistele dokumentidele tuginedes otsustati meditsiinikopterite projekt rahastatavate objektide nimekirjast välja jätta? Tegelikult juba eelmises valitsuses, kus siseministri portfell oli Keskerakonna käes, siis siseminister soovis ka neid meditsiinikohtereid sealt välja võtta ja need põhjused olid järgmised. Kõigepealt ei ole võimalik planeeritud rahaliste vahendite piires saavutada mitme otstarbelise meditsiinikopteri võimekuse väljaarendamist, ehk siis kogumahus 46,3 miljonit eurot. Lisaks oleks investeeringutega kaasnenud tegevuskulud ehk siis püsikulude kasv ning nende katmiseks siseministeeriumi valitsemisalal riigieelarvised vahendid puuduvad ja riigieelarve strateegia pole ka neile kuludele katet ette näinud. Seetõttu soovis siseministeerium, et kõnealune investeeringu komponent taastekavast arvestatakse välja, sest siseministeeriumi põhiline soov on alati olnud tõsta palku, mida suurenevate püsikuludega pole võimalik teha. Aitäh! Suur tänu teile, austatud peaminister. Teil on ka küsimusi. Marika Tuus-Laul, palun! Suur tänu, proua peaminister. Arstiabi kätte saadavus, ilmselt te teate, on üks suurimaid probleeme. On arsti järjekorrad ja nii edasi. Ja vaat see Tallinna haigla kompleks oleks väga palju aidanud selles küsimuses. Ja seal oleks vastu võetud inimesi üle Eesti. Kui te nüüd ütlesite, et otsustati, et noh, enam seda raha ei ole, öelge, kas te Tallinna linnaga ka korda küldse rääkisite või tõmbasite lihtsalt maha? Ja veel küsin, et kuivõrd tervishoiu rahastamine on ju riigi küsimus, mitte Tallinna linna ega Tallinna maksumaksja küsimus, siis millal riik need amortiseerunud selle haigla taristu Tallinna oma asendab siis uuega või paremaga? See on ikkagi puhtalt riigi küsimus ja see on tuleviku suunatud küsimus. Et ma ei näe pikkajalisi lahendusi teie vastustest. Aitäh! Ja aitäh! Kõigepealt kõik need ettepanekud on teinud Sotsiaalministeerium, kes seda olukorda ka monitoorib ja tegelikult RRF-ist me teeme investeeringuid regionaalsetesse haiglatesse. Et seal on olnud palju fookus just sellel ka, et hoida seda regionaalset siis fookust, et igale poole jaguks mitte ainult suurtesse keskustesse. Ja see oli üks etteheide ka varasemalt kogu aeg, et liiga suur raha läheb Tallinnasse. Nüüd, mis puudutab teist osa teie küsimustest, siis riigikontrolör on toonud ka välja oma selles kirjas meile, et probleem on selles, et pole aru saada, mis saab siis nendest teistest haiglatest. Et see sama, et kuidas need teised haiglad siis, mis praegu on, suhestuvad. Et kui samal ajal investeeritakse nendesse haiglakompleksidesse, et neid renoveerida, siis kas on plaan need maha müüa või mis plaan nendega ikkagi on. Et kui nüüd see haigla tuleb lisaks nendele haiglatele, siis selle tulemusena tegelikult ega arste on meil ikka piiratud.
piiratud arv, õdesid on meil piiratud arv. Et neid ei teki kuskilt üle öö juurde, ega meil ruumipuuduses ei olegi ju nii suur probleem, vaid probleem on selles, et ega siis see siis üksi ei lahenda, kui sa uue hoone teed. Meil on olnud väga palju fookus nüüd nendes aruteludes sellele, et kas me investeerime inimestesse või betooni nii-öelda uute hoonete ehitamisse. See on, võtab väga palju raha ja kui siit lugeda, kas või seda riigikontrolleri aruannet, ma väga soovitan lugeda, siis siin on tegelikult väga palju selliseid vastuolusid, millele tähelepanu juhitakse, et seda kõike pole järgitud ja pole nagu aru saadav, et kuidas see kõik sobitub sellesse üldisesse haiglavõrgu arengukavasse. Aga põhiline ikkagi, see põhiline mure, miks me võtsime selle RRF-ist välja, on see, et 2026. aastaks peavad need asjad olema valmis, muidu kõik teised kaotavad ka selle raha. Ja see on 863 miljonit eurot, mida me siis sellisel juhul kaotaksime, mida me ei saa teha investeeringuid siis mujale. Aitäh. Maria Jufereva-Skuratovski, palun. Austatud istungi juhataja, lugupeetud minister. Nagu on maininud minu hea kolleeg Marika Tuus-Laul, praegune haiglataristu on vananenud ja haiglahoonete pidev renoveerimine kahjuks ei suuda sellest probleemi lahendada. Aga vannad hooned ei võimalda alati patsientide ravimisel kasutada uuemaid tehnoloogiaid. Samas minu arvamus Tallinna haigla projektist loobumine võib tähendada nii arstiteenuse kvaliteedi langust kui ka veelgi suuremat personaali puudust, kuna noored arstid võivad eelistada isegi teise riiki, kuna soovivad töötada kaasaegsetes tingimustes. Ja ma küsin, milliseid konkreetseid samme tehaks selleks, et vältida esiteks meditsiiniteenuste kvaliteedi langust ja teiseks meditsiinitöötajate veelgi teravamat puudust. Aitäh. Jaa, aitäh. See ei ole muidugi alati ja enamus aega ei ole see seotud mitte majadega, vaid see on seotud ikkagi töötingimustega. Töötingimused on eelkõige palk. Et kui me räägime meditsiiniteenustest üldiselt, siis me investeerime väga palju erinevatesse haiglatesse, olgu see siis Viljandi haigla või Ida-Viru keskhaigla ja seal on ka, mis siis, et hooned on uued, seal on ka väga, väga keeruline saada arste ja õdesid. Et eks see on ikkagi see, palju me suudame palka maksta, milline on haridussüsteem, kas me koolitame neid arste õdesid endale või kellegile teisele, kuidas me saame neid motiveerida Eestis olema, et see väga palju hoonetest ei ole kinni, kuigi ma möönan, et uues ilusas hoones on alati parem töötada, kui siis vanas ja amortiseerunud. Kui me vaatame näiteks PERHi, me teeme suured investeeringud Põhja-Eesti regionaalhaiglasse, ka kompleksidesse Tartu Ülikooli kliinikumi samamoodi, et inimesi aidata ja et ka arstidel oleks seal hea töötada. Aga jah, need asjad ei ole automaatselt omavahel seotud. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud peaminister. 30. juunil tegi Vabariigi valitsus otsuse mitte rahastada Tallinna haiglat taaste vastupidavusrahastamise vahenditest. Nii teie kui ka rahandusminister olete väitnud, et sellise kavaga ei ole võimalik edasi minna ja ka täna puldist väitsite sama, et see otsus on tehtud. Samas kui Tallinna linn nüüd püüdis algatada kohtumenetluse, siis Vabariigi valitsus esindaja ütles, et tegelikult mingit otsust veel ei ole. Et kas te saaksite täpsustada, kas siis on otsus olemas või ei ole Tallinna haigla rahastamise osas ja kui ei ole, millal see tuleb, millisel kujul ja kas on võimalik, et Vabariigi valitsus veel korrigeerib oma seisukohta? Aitäh. Jaa, aitäh. Siin ilmselt on segadus selles, et valitsus on jah otsuse teinud. Nüüd eelmisel neljapäeval me arutasime ka seda, et millise uue kavaga minna siis Euroopa Komisjoni ette. Aga see, nii palju kui ma seda kohtulahendit vaatasin, siis see oli selle kohta, et lõpliku otsuse, kes saab raha ja kes ei saa, teeb Euroopa Komisjon. Et seda saab vaidlustada. Et näiteks võib olla ka selline olukord, kus me esitame uued projektid sinna RRF-i, võttes välja selle Tallinna haigla ja
Euroopa Komisjon tuleb tagasi, ütleb, et ei, Tallinna haigla peab olema ja see on nende otsus, siis see on siis see otsus, mida nii-öelda Tallinna linn saab vaidlustada, kui sealt läheb välja. Et ilmselt sealt on tekkinud see segadus. Et meie jah, valitsuses oleme need otsused teinud, aga ilmselt siis kohus leiab, et see pole veel see lõplik otsus, et raha kindlasti välja läheb või Tallinna haiglale ei lähe. Et seda otsustab siis Euroopa Komisjon, kes selle raha eest vastutab. Aitäh. Jaak Aab, palun. Tänan, austatud esimees. Mul on ikkagi üks täpsustav informatsioon ka. Riigikontroll on väitnud seal mitmeid asju ja kindlasti see väite, et see oleks mahult üledimensioneeritud, ei vasta tõele. Ma olen ise selle projektiga ka päris detailselt olnud seotud ja tean. Ehk tegelikult nes mahtudes on arvestatud praeguse kahe Tallinna keskhaigla tervishoiuteenused. Ja muidugi väikse kasvuga, sest tervishoiuteenuste maht kasvab igas Eesti regioonis, eriti Põhjaregioonis ja Tallinnas. Nii et ma võin kindlalt kinnitada ja vastata ka riigikontrollile. Üledimensioneeritud maht ei ole, et pigem väidavad seda konkurendid Põhja-Eesti regionaalhaiglast ja Tartu Ülikooli kliinikumist. Aga nüüd on küsimus selles, et kas te neid riigikontrolli poolt esitatud asjaolusid siis küsisite Tallinna käest ka kommentaare enne kui te seda otsust tegite, sest Tallinn on selle projektiga läinud edasi. Projektihange on toimunud ja ütleb, et läheb edasi. Nüüd on vaja lahendada investeeringu küsimus. Aitäh! Aitäh. Ma tsiteeriks seda, mida riigikontroll meile kirjutas. Ja ma tsiteerin. Lisaks haigla ehitusmaksumusele on praegu ebaselge ka kavandatava haigla tegevusformi omanik. Otsustamata on investeeringu kulude katmise osakaal Tallinna linna ja riigi vahel. Samuti on risk, et Tallinna haiglas ei kavandata eriarstiabi teenuseid osutada Lääne-Tallinna keskhaigla, Ida-Tallinna keskhaigla teenuste summana, vaid lisaks planeeritakse uude kompleksi dubleerivalt teistes haiglates juba osutatavaid teenuseid. Seega tuleks veenduda, et ei ehitata osaliselt midagi sellist, mis on juba praegu piirkond haiglates olemas ja mis tekitaks dubleerimis koos sellega kaasnevate täiendavate kuludega. Tsitaadi lõpp. Nüüd siin selles samas paperis on veel siis viiteid sellele, et ka see projekt on aja jooksul muutunud ja on ka väga ebaselge, et kus see rahastamine ikkagi tuleb. Noh, näiteks ütleb riigikontrollör siin, et rahastamise kohustust on kirjeldatud mitmele erineval viisil erinevale maitsele. Näiteks kõigepealt rahastuse tagab Tallinna linn, lehekülg 303. Rahastuse tagab Vabariigi valitsus, lehekülg 323. Rahastuse tagab Tallinna linn, 329. Jagatud kohustus 325. Nii et neid on veel nüüd küsimuse juurde, et kas on Tallinna linnaga suheldud. See, kes on see suhtlus nii-öelda partner, on Sotsiaalministeerium. Ma eeldan, et nad on suhelnud, aga ma ise ei ole Tallinna linnaga sel teemal suhelnud. Aitäh. Dmitri Dmitrev, palun. Aitäh, austatud esimees, lugupeetud peaminister. Viidates Euroopa Liidu taasrahastu meetmele, te mitu korda rõhutasid, et põhiohuna näete selle projekti või objekti puhul see, et objekt ei valmi aastaks 2026 ja just see nagu oli see põhiline põhjus, miks projekt nimekirjast välja võiti. Mul on siis põhimõtteline või üldine küsimus. Kas Vabariigi valitsus üldse näeb võimalust kaasrahastada projekti kas riigieelarvelistest vahenditest või mõnest muust Euroopa Liidu toetusmeetmist? Aitäh! Aitäh! Eks praegu on käimas riigieelarve ja riigieelarve strateegia arutelud. Tervise- ja tööminister ei nimetanud seda oma prioriteedina hetkel, et seda rahastust riigieelarvest taotleda, nii et hetkel seda pole, aga see ei tähenda, et seda tulevikus ei võiks olla, et see ei ole üks ühele seotud, aga ma võtaksin siiski väga tõsiselt kõiki neid asju, millele ka riigikontrollör juhib tähelepanu, et ennem peaksid need asjad olema selged. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja, lugupeetud peaminister, mul on see raport siin käes ja täna arutasime ja lühike kokkuvõtte, et 318 miljonit igal aastal jääb kasutamata ja mida aeg edasi seda kallimaks raha läheb, et teie
targal juhtimisel on ju euro muutunud Eestis kõige odavamaks selle aasta jooksul. Ja minu küsimus on nüüd, et miks valitsus on, või valitsused on viimasel ajal palju jorutanud? Ja kui eelmisel perioodil kasutati ära perioodi lõpuks 89%, siis nüüd sellel viimasel perioodil 70 ainult. Aitäh. Aitäh. Veel kord rõhutan, see raha, mis puudutab nüüd taasta rahastud, see ei jää kasutamata, vaid me kasutame seda teisteks objektideks, näiteks objektide investeeringute kallinemised, mis siis vajavad samuti katet. Ja kui me ei kata seda RRF-ist taasterahastust, siis me peame selle raha, selle katte leidma riigieelarvest, mis tuleb otse maksumakse taskust. Nii et, me kindlasti see raha ei jää kasutamata. Nüüd, mis puudutab eurorahasid tervikuna, siis jah, nende kasutamist teatud valdkondades tuleb kiirendada ja, me oleme seda ka teinud siis eelmises valitsuses ka iga kuu vaatasime üle, et, kes on maha jäänud ja peaks saama hoogu juurde, et tõesti need rahad ei jääks kasutamata. Nüüd tuleb sellele uuesti otsa vaadata ja arvestades seda, et hetkel on riigieelarve kokkupanemine, riigieelarve strateegia kokkupanemine, siis iga minister otsib iga kivialt seda raha, mille arvelt siis neid investeeringuid ja vajalikke otsuseid teha, nii et ma usun, et see raha tuleb kõik kasutusse ja, te ei pea muretsema, et see jääb kasutamata. Austatud peaminister, ma tänan teid, rohkem küsimusi ei ole, aval läbirääkimised, palun Riigikogu kõnetooli arupärijate esindaja, aga palun. Tänan, austatud esimees, lugupeetud peaminister, et selle arupärimisele vastamise kokkuvõtteks tahaks mõned asjad siin ikkagi õiendada, nii nagu ma ka küsimuses ütlesin, et Riigikontrolli väited, mis on esitatud, on ka Tallinna projekti, Tallinna haigla projekti koostajad, eestvedajad on neile väga paljudele ka vastanud. Noh, siin oli just juttu sellest mahtudest. Ja võin kinnitada, et tegelikult Tallinna haigla arstiabi mahuks või tervishoiuteenuste mahuks on just arvestatud kahe praeguse keskhaigla mahud. Väikese kasvuga, nii nagu kõikides haiglates, tegelikult vähemalt seal, kus on nagu inimesi järjest rohkem, olgu see Tartu linnapiirkond, Tallinna linnapiirkond, siin lähel olevad maakonnad, tervishoiuteenuste osutamise arv kasvab, maht kasvab. Ja teine põhjus on ju meie keskmise elu ja pikenemine, et järjest eakamad inimesed vajavad järjest rohkem ka tervishoiuteenuseid. Et see on selline trend, mille vastu kuidagi ei saa. Et igal juhul on minu väide see, ma tean, et selle üle on vajeldud ja tõesti Põhja-Eesti regionaalhaigla, ma ei tea, kas ta kardab siis enda saatuse pärast, kuigi ei ole mõtet karta. Põhja-Eesti regionaalhaigla ja Tallinna haigla siin pealinna piirkonnas väga hästi võiksid hakkama saada, on ju teatud tööjaotus kindlasti olemas ja regionaalhaiglal on teatud kõrgemad kohustused, astmed, kvalifikatsioonid kui keskhaiglal ja Tallinna haigla oleks ju keskhaigla staatuses, nii või teisiti, see on ka ette nähtud. Ja siis jut sellest, et nagu riik ei oleks teadnud, sellest on ikka funksionaalsed arengukavad, haiglate funksionaalsed arengukavad, ehk siis konkreetselt Tallinna haigla. Mõlemad etapid, funksionaalsed arengukavad on kinnitatud sotsiaalministeeriumi poolt mitu aastat tagasi. Ehk siis riik sotsiaalministeeriumi näol on kinnitanud, et ka need mahud on täiesti normaalsed. Sellist haiglat selliste mahtudega on siia Tallinnasse või Põhjaregiooni vaja. Ja kõik saavad aru ja arvan sotsiaalministeerium eriti hästi, et praeguste keskhaiglate olukord, just need majad, see keskkond, mis seal on, sinna on küll panustatud ja investeeritud, aga järjest keerulisemaks see läheb. Kui see karp ümber ei püsi püsti, siis sa võid sinna panna neid kompuutereid, ei tea, kuidas pidi sisse, aga lõpuks ta ei ole funksionaalselt kasutatav enam. Ja lihtsalt tekibki see tõke. Ja kindlasti ühte sellist kaasaeglat haiglat või noh, isegi teatud mõttes meditsiinilinnakut siia Põhja-Eesti piirkonda on vaja.
et keegi pole ju öelnud, et seda vaja ei ole. Ja Riigikontroll muidugi esitab oma küsimusi, enamusele nendest on Tallinna Haigla projekti eestvedajad vastanud, minu teda kõikile, nendele kõhklustele ja kahtlustele. Ja noh, ikkagi tekib see küsimus mulle, et ma tean ju, olin ka ise eelmises valitsuses ja eks meil arutelud käisid ja taasterahastu me esitasime teadmises, et tõenäoliselt tuleb see võibolla siis tänu meie eelmiste valitsuste jaale tööle ja majanduse kasvu mitte kukkumisele, vaid koronakriisis lausa tõusule. Tuligi see, et Eestil seda summat vähendati, sest see oli seotud valemiga, et mida paremini majandus vastu pidas koronakriisis, seda vähem seda raha anti. Noh, selline see valem oli. Ja esialgsest 1,1 miljardist jäi ju lõpuks mitusta miljonit vähemaks. Ja me tõesti vähendasime seda Tallinna haigla osa juba 100 miljoni võrra. Et, aga see jutt oli ju siis ka selline, et linn vaatab palju ta suudab panustada, tuletab meelde, ei ole kohaliku omavalitsuse kohustus tervishoiusüsteemi nii suuri investeeringuid teha, see on ikkagi riigi ülesanne. Ja ma arvan, et see lahendus oleks leitud. Et kõige hämmastava siiski oli see, et see otsus, valitsuskabineti protokolline otsus, millest siis teatati Euroopa Komisjonile ka, et mitme valitsuse poolt ettevalmistatud kava ühe hetkega pöörati pea peale ja võeti sealt välja kolm päris olulist investeeringut. Et just see otsustusprotsess oli kummaline. Ja ilma ka Tallinna linna teavitamata või küsimata, kas on mingi lahendus nendele probleemidele, kas seda rahastust saab koos linna ja riigiga kuidagi lahendada, siis seda ei küsitud. Vaid lihtsalt kabinetis otsustati viie ministri kohalolekul, sest siis oli nii-öelda vähemusvalitsus, mitme aasta töö pea peale keerata. Ja ma ei tea, Tallinna linn on teinud ka päris palju kulutusi. Projektihange on toimunud, projekt valmib tõenäoliselt ehitusprojekt. Et kas siis valitsus selle kavatseb kompenseerida või mis lahenduse ta koos linnaga siis selle Tallinna haigla edasisele arengule leiab. Need küsimused jäävad õhku. Aitäh. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Mart Helme. Ja lugupeetud Riigikogu esimees, lugupeetud Kaja Kallas, kolleegid. Eelmise arupärimise käsitlemisel ma kahjuks ei saanud saali tulla, aga ma ütleksin nii palju selle Haapsalu Rohuküla raute kohta, et mitte ilma asjata roomlased ei hakanud esimese asjana uutes provintsides rajama teid. See on strateegiline, see on majanduslik, see on humanitaar, sotsiaalselt üli oluline, et riik oleks ühendatud nii, et see maksimaalselt hästi toimib. Ja seetõttu on äärmiselt kahetsusväärne, et Eesti Vabariigi valitsus praegune käitub Eestis nagu mingisugune, ma ei oska isegi öelda, abitu administratsioonike, kes elab koloniaalajastu pärandist. Põhiosa teedevõrgust on rajatud okkupatsioonivõimude poolt, raudteed on rajatud okkupatsioonivõimude poolt, lennuväljad on rajatud okkupatsioonivõimude poolt ja nii edasi ja nii edasi. Aga praegune Eesti Vabariigi valitsus elab peost suhu, ja mitte midagi ei arenda. See puutub ka otseselt sellesse teise arupärimisse. Mul oli olla au väga entusiastlikult medikopterite idee välja töötamise juures. Me pidasime seda ülioluliseks nii regionaalpoliitiliselt elanikkonna meditsiiniteenindamise seisukohast, kui ka Eesti riigi administratiivse haarde ja võimekuse arendamise seisukohast. Mõelge nüüd ise, sellel õnnetul riigikesel, mis elab koloniaalpärandist ja räägib, kuidas ta on sõjas, on kolm kopterit, millest üks on enam-vähem kogu aeg remondis, hoolduses ja üks teeb pidevalt
just nimelt neid samu meditsiinilende. On endal tulnud oodata tunde traumapunktis või siis erakorralise meditsiini osakonnas, kuna ainus anestesioloog oli viidud kopteriga Hiiumaale ja tuli oodata, kuni ta sealt tagasi tuleb. See olukord leeveneks oluliselt, kui meil oleks tõepoolest medikopterid, millel on vastav sisse seade. Nad oleks nagu lendavad kiirabiautod. Aga ei, pole teil tarvis midagi. Ajage läbi sellega, mis on. Ei ole tarvis seda, et meil oleks ka vastav infrastruktuur välja arendatud, mis oleks ka puht kaitseotstarbeline, mis läheks laiapindse riigikaitse arengusse, laiapindsesse riigikaitsesse funktsioneeriva elementina. Sest mõte ei olnud ju mitte ainult kolme kopteri ostmises või kahe kopteri ostmiseks või nüüd on nad kõik maha tõmmatud. Vaid mõte oli ka selles, et me arendaksime välja vastava kopteri teenindamise, maandumise ja hoidmise infrastruktuuri. Lõuna-Eestis, Saartel, no Saaremaal juba põhimõtteliselt midagi on olemas, isegi tankimisvõimalus on seal olemas, ja ka Kirde-Eestis. See infrastruktuur oleks meie laiapindse riigikaitse üks osa. Muide, need samad medikopterid oleks ka sõjas oleva Eesti sõdurite elupäästmise, operatiivse elupäästmise üks väga oluline element. Ei, pole teil tarvis midagi. Pole teil tarvis õhutõrjet. Putin ootab, ärge muretsege. Putin ootab kas või 10 aastat, kuni me midagi muretseme. Palun lisaaega. Palun, 3 minutit. Ja täpselt sama. Tädi Maali oodaku. Ega ta ära ju ei oota, kuni ükskord tulevad medikopterid, mis võivad lennata ligemal olevast vastavast baasist temani veerand tunniga. Pole tal tarvis midagi. Ja sama puutub ka sellesse Tallinna haiglasse. Ma ei saa öelda, et ma olen selle mammut haigla kirglik ja tuline pooldaja. Aga ma saan öelda seda, et kui ma vaatan seda haigla võrku, mis meil on, siis kui mitu haiglat on juurde ehitatud 30 aasta jooksul Eesti Vabariigis? Kui mitu nõukogude ajal alustatud projekti haigla hoonete ja kõige muu lõpetamiseni on jõutud 30 aasta jooksul Eesti Vabariigis. Ühel käel jääb sõrmi üle, et neid asju kokku lugeda. Vot niisugune on see paremini hoitud Eesti. Ei ole paremini hoitud Eesti. Elate peost suhu midagi arendamata ja loete kopikaid, sandi kopikaid, mis kogu aeg kaotavad väärtust. Sel ajal, kui oli võimalik võtta raha, pakuti, intressi polnud ja see raha oli ilmselge ju, et inflatsioon tuleb vältimatult pärast 10-12 aastat meeletut rahatrükki. Seda ei ole võimalik vältida. Sel ajal räägiti meile lolli juttu, sõna otses mõttes lapsikut juttu, sellest, kuidas võlg on võõra oma ja me ei ela oma lapselaste arvelt ja kõike muud, niisugust, no totaalselt rumalat juttu. Seda juttu saavad rääkida inimesed, kellel ei ole reaalsusega kokku puudet, kes ei ole elu jooksul tegelikult reaalselt tööd teinud, kes on olnud mingid broilerid. Nüüd on see aeg läbi. Nüüd ei ole võimalik võtta enam ka riigikaitse jaoks raha ja pole isegi midagi osta, sellepärast, et kõik on läinud kalliks ja kõik hoiavad küüned enda poole. Paar päeva tagasi lugesin mingi kõrgema Saksa sõjaväelase seisukohta, kes ütleb, et Saksamaa ei saa enam Ukrainale anda midagi ilma, et ta kahjustaks oma enda kaitsevõimet. Aga poliitikud loomulikult arvavad, et ikka saab. Et ega Saksamaale ei tule ju keegi kallale. Aga see on näide sellest, kuidas kõik head asjad on maha magatud.
Head ajad, kui oli võimalik raha saada ja see raha kohe millekski konverteerida, mis on käega katsutav, püsiv ja jääb ka meie lastele ja lastelastele. Selle ajal seda ei tehtud. Ja nüüd ongi niimoodi, et lendame nende samade vanade kopteritega, mis tuleb varsti maha kanda, nii nagu need Robinsonid, mis olid kaitseväel. Ja remondime ja remondime neid vanu veneaegseid haiglaid, polikliinikuid ja kõike muud. Selle asemel, et teha arengushüpet, pole teil tarvis midagi. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Peeter Ernits. Hea juhataja, lugupeetud peaminister, kolleegid. Jah, et eelmises teemal ka ei saanud sõna, aga natuke piinlik on kõik see, et ühelt poolt, kui vaadata praegust valitsust, mida enne oli kokku lepitud, niipea kui valitsuse vahetus on võimalik raha leida, millele enne ei olnud võimalik leida. Või kasvi, mina ei tea, mis ta selle Vihulas oli, aga algul öeldi, et enne kohtumist nädala vahetusel, et küülikud ei ole. Aga niipea kui lõppes olid küülikud tõmmati, kõik tõmbasid ühe küüliku, priske küüliku välja ja eks me jõuame seda arutada. Aga see selleks, et ma ei räägi pikalt, aga tsiteerin Riigikontrolli raportit, kus räägitakse ka meditsiini asjadest ja Tallinna haigla see ei puuduta. Põhja-Eesti regionaalhaigla. Projekt jääb kallinemise tõttu välistoetusest ilma ja maksumus üle kahe korra. Viljandi haigla. Projekti realiseerimine kahtlusal projekti maksumus on suurenenud 21-58 peale ja tuleb veel 10 miljonit juurde. Tartu Ülikooli kliinikum. Projekt kallines 10 miljonit ja pikenes 33 kuud. Ida-Viru keskhaigla Järva esmatasand kallines 7,5 miljonit ja pikenes aasta. Põhja-Eesti taastuv ravikeskus, Pelgulinna esmatasandi tervisekeskus 4,5 miljonit kallines Ida-Viru keskhaigla. Maksumus 22 miljonit 34 miljoni peale. Nii, vähemalt aasta võrra on pikenenud üle poolte esmatasandi tervisekeskuse projekti. Tõrva tervisekeskus 63 kuud, Magdalena tervisekeskus 51 kuud, Viljandi haigla tervisekeskus 50 kuud, Sillame tervisekeskus 42 kuud, Haabneeme tervisekeskus 40 kuud, Kadrina tervikeskus 37. No ei hakka lugema, nii siin on veel peab olla. Aga miks ma seda räägin? Et noh, tegelikult iseseisvuse ajal on 20 miljardit me oleme saanud Brüsselist. Ja igal aastal Riigikontrolli värske raporti järgi kusagil 318 miljonit jääb kasutamata. Erinevatel põhjustel, jorutamine, otsustamatus ja need asi, aga selle tulemusena läheb kõik kallimaks, nagu siin Mart rääkis enne ja polegi vaja olla mingisugune Einstein. Et raha, mis jääb kasutamata, läheb palju kallimaks, eriti veel praegusel tähelepanuväelsel ajal, kui Eestist on saanud, lugupeetud peaminister, teie juhtimise ajal euro on kõik odavamaks läinud ja aeg lisatakse 30 kuud, 50 kuud, 40 kuud. Nii lihtne see asi ongi ja Tallinna haiglat ja helikopterid ma ei hakka üldse puudutama siin või Haapsalu raudteed. Nii et lugege raporteid, vaadake, mõelge, nii lihtne see asi ongi. Aitäh! Rohkem kõnesoove ei näe. Palun Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas, palun. Aitäh, austatud Riigikogu liikmed ja Riigikogu esimees. No see vast ei tule kellegile üllatusena, et Mart Helme ülistab okkupatsiooni. Vaat siis oli teadajad, siis investeeriti teedesse, siis investeeriti haiglatesse. Kõik hea, mis on tulnud sellest ajast. See tõesti ei ole ilmselt kellegile üllatus.
Muideks raudtee oli olemas ka enne teist maailmasõda. Venelased võtsid selle üles, seepärast, et see oli vale rööpme laiusega. Praegu me näeme seda, et Ukrainas tegelikult seda raudteed just tänu sellele, et see rööpme laius on venelastega sama, kasutatakse ära. Ja seetõttu kõik investeeringud, mida me peaksime tegema, peaksid olema ka uue rööpme laiusega raudteedesse. Ja neisse tulebki investeerida. Tuleb investeerida meie siis raudteesse, meie ühendustesse Euroopaga, sest see on ka meile julgeoleku mõttes oluline. Nüüd, mis veel tõi Mart Helme välja, et õhutõrje, et me ei tee õhutõrjet. Vaadake, me esimest korda just teeme investeeringud keskmaa õhukaitsesse. Seda ei ole mitte kunagi varem tehtud, seal on olnud üks suur null. Nüüd me tegime need otsused, keskmaa õhukaitse tulevad siis vajalikud seadmed selleks, et seda kaitset teha. Kaitsevõime, ega jällegi, et me oleme kõikidest otsustest maha jäänud. Me tegime otsuseid ennem seda, kui sõda algas. Tänu sellele me saime näiteks ja saame siiamaani laskemoona hoopis teiste hindadega kui teised, kes alustasid oma investeeringuid kaitsevõimesse alles pärast seda, kui Venemaa oli Ukrainale kallale läinud. Nii et just vastupidi me oleme teinud need otsuseid õigeaegselt pigem ennem. Nüüd see, et laen, et muidu oleks mingit vahet ei oleks. Vaadake, ka need laenud, mis meil on, ja meil on 23% laenukoormust riigil, ka need laenud ühte selle intressi tõusuga, see intressi kulu, mis riigile tuleb, on 66 miljonit suurem, kui ta oli varasemalt. 66 miljonit suurem, kui see oli. Selle eest saaks teha või osta meditsiinikoptereid näiteks. Nüüd haiglad, just kui ei oleks üldse haiglatesse investeeritud. Teate, härra Helme, mina soovitaksin teil muidugi mööda Eestit käia ringi, et haiglatesse on väga palju investeeritud. Viljandi haigla näiteks, millele me nüüd ka selle kallinemise katteks raha leiame, täiesti uus haigla, Järvamaa, kus investeeringud on tehtud, tehakse veelgi. Selle taaste rahastuga me nägime ette 18 tervishoiuasutusele haiglale isolatsioonipalatite loomise. PERH suur haigla järjest rohkem ehitatakse, Kärdla, Hiiuma haigla. Neid on väga palju, kuhu on investeeringuid tehtud ka Eesti Vabariigi ajal. Aga lõputuseks ma ütleks veel, et see kriitika, et just kui kõik, et meditsiinikopterid ja võt, kõik on õiged asjad. Miks te ei teinud neid asju, kui te olite valitsuses? Miks te ei teinud? Ise olite siseminister, vastutasite nende asjadest, aga ei teinud. Et selles mõttes tulete siia, eks ole rusikaga vehkima väga jõuliselt, aga siis, kui teil on võimalus teha, siis te ei tee. Vanasti öeldi selle kohta, suuga teeb suure linna, käega ei kärbse pesagi. Aitäh! Aitäh! Nüüd ma saan aru, ma ei tea, kas on protseduuriline või vasturepliik. Mart Helme, palun! Ja aitäh, härra eesistuja. No, Kaja Kallas oskab valetada nagu ikka. Ja ma ei ole kiitnud nõukogude aega. Ma ütlesin, et tema valitsus ja Reformierakonna valitsus kõikide nende aastate jooksul on armetu administratsioonina elanud koloniaalajastu pärandist. See on kriitika Reformierakonna aadressil, mitte nõukogude perioodi kiitmine. Kui inimene sellest aru ei saa, siis on väga kahetsusväärne. Teiseks, teie tõmbasite maha kõik need projektid, mis meie valitsuse ajal algatati. Seal hulgas medikopterid. Te tõmbasite need maha. Me algatasime need. Mitte ei ole nii, et käega ei tee kärbse pesagi. Me algatasime palju rohkem, kui teie olete suutnud isegi maha tõmmata. Mis puutub õhutõrjesse, siis meil oli põhimõtteliselt kokkuleppe selles, et me eraldame selleks 300 miljonit, aga teie Truu Jünger, kaitsejõudude juhataja, ütles, et seda ei ole vaja. Eestil ei ole vaja õhutõrjet ja teie ka algul ütlesite, Kalle Laanet käis meil fraktsioonis ja ütles, et meil ei ole seda vaja. Meil on liitlased. Jürgen Ligi on siin saalis korduvalt öelnud, meil ei ole seda vaja, meil on liitlased. Vaadake, minge nüüd koju.
peske hambad puhtaks, loputage suu veega suu ära. Äkki siis kaob teil see krooniline valetamine ka suust ära. Aitäh! Aitäh! Palun austust! Sellega lõpetan läbirääkimiste vooru ja sellega on antud arupärimisele vastatud. Ja nüüd läheme edasi vaba mikrofoni juurde. Kõigil soovijatel on võimalus pärast haamrilööki registreeruda sõnavõtuks vabas mikrofonis. Protseduuriline küsimus, Kalle Grünthal. Nii, on kõnesoove. Palun Riigikogu kõnetooli, Kalle Grünthal. Lugupeetud kolleegid, hea Eesti rahvas! Vaata, mina ei saa aru enam, kus kuramuse kohta on meie riik jõudnud. Juhtus selline lugu, võib-olla keegi oskab pärast öelda, juhtus selline lugu, et üks väike ettevõtja, kes toodab hüdroelektrienergiat, millel oli lubatud maksimumvõimsus sõlmitud siis selle müügi kohta, tegi lepingu 30 kilovatti peale. Ja lepingu kohaselt ei tohtinud ta siis seda suurendada, seda elektrienergia maksumust. Aga probleem selles, et kui see kevadel on suur vesi, siis lihtsalt natukene see turbiin käib kiiremini ja nüüd juhtus selline lugu, et ületas siis seda kokkulepitud võimsust 2,5 kilovatti võrra. Ehk siis sellises suurusjärgus, nagu poes müüakse kõige väiksem elektrigeneraator peaaegu. Ja kuna ahvardati siis nii-öelda siis leppetrahvidega ja siis lepingu ülesütlemisega esitas siis ta taotluse, et suurendada siis seda võimsust lepingu kaudu 3 kilovatti. Ja siis tuli elektrilevilt OÜ-ilt vastus, et nemad on jah valmis seda tegema, aga te peate arvestama seda, et te peate olema nõus, et kõigi nende tööde tegemise maksumus on 24 704 000 eurot ilma käibemaksuta. Te kuulsite õigesti. Sellise summa ees suurendatakse lepingut, kus on vaja 3 kilovatti suurendada. See on uskumatu, kuhu me jõudnud oleme. Tulin sellele ettevõtjale appi ja pöördusin otse isiklikult minister Riina Sikkuti poole, kelle vastutusalasse see kuulub. Ja nüüd ma sain siis vastuse eelmise nädala viimasel päeval, et seoses kõrge maksumuse pakkumisega mõistame teie muret ning selgitame, et võrguga liituda soovivate elektritootjate maht on viimase aasta jooksul oluliselt suurenenud ja nüüdseks ületab see märkimisväärselt võrgu läbilaske võimekust 3 kilovatti. Nii mis tingib igale järgnevale liitule aina suuremahulisemana võrgu ümberehituste vajaduse liikumistasu suuruses. Teate, Paide linna eelarve ei ole ka nii suur, nagu praegu siin küsitakse selle liitumise eest aastane. Ja saadetakse mind sellise hästi viisaka liigutisega ringkäendusele. Ehk siis mine küsi kuskilt mujalt ja küsige Eleringist ja kogu selle jamale, mis mulle vastati, on pandud peale veel asutuse siseseks kasutamiseks märge. Ja tead, see märke põhjus on see, et see teave sisaldab isikuandmeid, kui sellisele teabele juurdepääs võimaldab kahjustaks oluliselt andmesubjekti eraelu puutumatust. No mina ei näe rohkem siin andmesubjekte, kui seda on allkirjastanud
Timo Tatar, energeetika ja maavarade asekantsler, sest tema kapsaaeda see läheb. Mina ütlen välja, et selle vastuse saatis mulle asekantsler Timo Tatar. Öelge mulle, mis moodi on võimalik selle kirjaga kahjustada tema eraelu puutumatust. Muidugi õige. Rahvas läheb talle koju järgi. Vot sellised lood on selle isikuandmete kaitsmisega või asutuse siseseks kasutamiseks mõeldud teabega. Ja vastus pole ikkagi, milles koosneb 24 704 000 eurot, mida küsitakse 3 kilovatti eest. Aga ministri käes ma küsin uuesti ja ma tahan näha, kui ta ei vasta. Aitäh! Aitäh! Palun nüüd Riigikogu kõnetooli Peeter Ernits. Hea juhataja ja kolleegid! Mina räägin hoopis muust. Viimasel ajal Tallinna linnas liikudes on kuidagi mingit võõra pärast vene keelt on palju kuulda. Ja mitte ainult Tallinna linnas, Tartu linnas, kohtades, kus seda seni on suht vähe on kuulda. Ja neid lugusid, mida ma isiklikult olen viimase, no ma ei tea, paari-kolme nädala jooksul kuulnud erinevates Eesti punktides, need tekitavad huvitavaid mõtteid. Näiteks ühes väikses Eesti provinssilinnas jõin hommikul kohvi ja vanem proua jutustas mulle, mis toimub tema akende all. Ta elab kahekorruselises majas ja üle trepikoja on teine korter. Seal elab üks 40-ndates Ukraina pere. Isa, ema, 2 last. Kõik need 2-3 kuud ei ole nad tööl käinud. Aga iga nädal tulevad suurte kottidega, kus on saadud riideid ja panevad selle vanaproova akendal prügikasti. Ja vanaproova küsis mult, et miks nad omasugustele ei anna seda ja miks nad tööl ei käi. Ma ei osanud vastata. Tallinna taksojuht mõni päev tagasi. Rääkis, et ta pole näinud sellist kupe jeepi ühes Tallinna peenemas äärelinnas. Kuidas täies elujõus Ukraina mehed jeepidega käivad vaatamas uusi kallid korterid. On isegi konkreetne aadress. Üks Eesti provinssilinn. Mäletate, kunagi oli siin kõnepuldis Slava Ukraina, üks lärmakas taam, kes noomis meid, miks me ei ole Ukrainat aidanud. Ta oli siin samas saalis, siin samas puldis. Suvel kohati teda ühes provinssilinnas, kohvikute päev oli. Ja ta käis nendes, kui palju on neid kohvikud meie mõnes provinssilinnas. Käis nende väheste kohviku omanike juures ja ütles, et te olete veel vähe Ukrainale andnud. Ja kui üks neist ütles, et käive on väike ja kundesid ei ole ja matuseid ja muid asju, siis ta ütles, et mul on 75 eurot. Siis ta ütles, näita. Näita, kas on 75 eurot. Aga poole võiks Ukrainale anda. Mis asi see on? Välja pressimine. Slava Ukraini. Ja neid näited on küll ja küll. Ja kui nüüd vaadata viimaste nädalate statistikat, kui enne olid noored ja keskealised naised oma väikeste laste või ilma sellet, siis praegu on mehe mürakaid, need, kes peaksid olema Ukrainas rindel, hulgub Tallinnas ja Eestis ringi. Või sageli õigimini vabandust, mitte ei hulgu, vaid sõidab oma uhkete autodega. 18 kuni 60 aastat. Need, kes peaksid olema rindel, mida nad teevad. Ja neid on rohkem praegu kui naisi ja lapsi, kes on tulnud siia. Mis toimub? See, et me oleme
0,4% SKT-st andnud sõjapõgenikele, kes on Eestis. See on juba suurem summa. Ja see on maailma rekord. Me jagame ja Tšehhiga esikoht. Ja kõik see toimub meie silme all. Toimub totaalne venestamine. Venestamine. Nii nagu õndsa Karl Vaino ajal. Karl Vaino on ammu surnud. Ja me oleme rahulikud siin. Jah, arvetega on tõsiselt palju rohkem probleeme ja hakkab olema veel. Aga see on ka see, millest peaks nagu rääkima. Ja siin saalis eriti veel. Aitäh tähelepanu eest. Aitäh, palun Riigi kõnetooli Mart Helme. Aitäh, härra eesistuja. Ma alustaksin sellest, et meil oli täna Riigikogu korruptsioonivastases erikomisjonis arutlusel Keit Pentus-Rosimannuse Euroopa kontrollikotta määramise protseduuri seaduslikkus või ebaseaduslikkus ja sellega seotud asjaolud. Ma ei hakka sellest praegu pikemalt rääkima, sest me jätkame seda protseduuri, me jätkame selle menetlemist, me teeme teabenõudeid, me kutsume veel inimesi, keda me tahame ära kuulata, et saada kogu selles protseduuris ja selle nüanssides selgusele. Aga teema, mis veel kerkis ja teema, mis on tegelikult ülimalt oluline, oli see, et praegune valitsus tegeleb täiesti küüniliselt jokskeemidega ja kõikidest eriarvamustest, oppositsioonist ja millest iganes jõhkralt ülesõites personalipoliitikaga, mis on ainult neile vastu võetav, aga mis ei teeni tegelikult Eesti huve. Konkreetselt oli kõne all see, kuidas ka praeguseks juba kukkunud kaksikvalitsuse ajal tuldi välja ideega, et kõik jõuametkondade juhid paika panna juba enne, kui märtsis toimuvad valimised. See on kuritegelik. Üks kõik kui jokse ei ole, see on kuritegelik. Seda enam, et kandidatuurid, mis välja imbusid või vähemalt ringlesid meedias, on ikka need samad inimesed, kes juba praegu täidavad nende jõuametkondade juhtide kohustusi. Politsei juhi paneme kaapot juhtima, kaapo juhi paneme politseid juhtima, päästeameti juhi paneme välisluuret juhtima, välisluure juhi saadame riigi metsamajandus, mis ta on see RMK, seda juhtima. Tõstame toole ümber, aga personaalia jääb selleks samaks. Ehk laitmatult liberaalsele agendale truud ja vajaduse korral liberaalse agenda, liberaalse autoritaarsuse kaitseks kumminuiade, politseikoerte ja karistusseadusliku väänamisega välja minevad inimesed, vaat need peavad jätkama. See on Eesti riigi hävitamine. See on Eesti rahva võõrandamine selle riigi juhtimisest, sellele riigile lootmisest, selle riigi usaldamisest. See on kuritegelik. Ja see teema tõusetus täna korruptsiooni vastases erikomisjonis, ehkki, nagu öeldud, see ei olnud peateema. See oli teema, mis seoses Keit Pentus-Rosimannuse määramisega, õigemini sokutamisega, kaasnevalt kerkis. Lugupeetud rahvasaadikud, meie siin oleme tegelikult need, kes tihti peale peavad andma oma lõpliku heaks kiidu suure hulga riiklike institutsioonide juhtide määramisele. Me ju näeme, kuidas need määramised on formaalsed. Ja me ju näeme,
kuidas selle formaalse määramise tulemusena meie põhiseaduslikud institutsioonid üha sagedamini ja sagedamini rikuvad meie põhiseadust ja meie kõigi põhiseaduslikke õigusi. See on selle voluntarismi, selle poliitiliste sobingute ja selle seaduse väänamise tulemus, mis üha jõhkramalt ja eelkõige Reformierakonna eestvedamisel Eesti riigis maad võtab. Ma ei taha olla õnnetuse kraaksuja, aga ma ütlen ja ütlen täie vastutustundega. Kui see samas vaimus jätkub, siis Eesti kui Eesti rahvuskodu hävib. See liitub täiesti ühemõtteliselt ka sellega, millest rääkis praegu Peeter Ernits. Ja sellega seoses hävib ka nende samade poliitiliste sobingute tegijate positsioon, ehkki nad sellest ei saa aru. Vähk kasvaja tuleb välja lõigata ja selleks peab toimuma murrang märtsis. Aitäh! Aitäh! Palun Riigikogu kõnetooli Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea esimees, head töökaaslased ja head valijad, kes te meid siis vaba mikrofoni vaatate, sest vaba mikrofon annab meile võibolla laiema teemakäsitluse. Minul ei olnud võimalust olla täna võibolla korruptsiooni erikomissionis, aga täna toimus üks märkimisväärne rahvusvaheline konverents meil, Riigikogu konverentsisaalis suurpõgenemine 1944 ja meie. Selle konverentsis võtsin ma kaasa lihtsalt kaks mõtet. Esimene mõte on see, et me oleme rahvana ise olnud sõjapõgenikud. Ja pärast käesoleva aasta 24. veebruarit me oleme võtnud teisi sõjapõgenike. Peaksime ära kuulama meie pagulaskonna arvamused, hoiakud, hinnangud, kuidas neid seal võõrsil vastu võeti, kuis neisse suhtuti. Kas me oleme täna rahvana küpseks selleks või ei ole, või me vaatame ikkagi võibolla enda niinimetatud kaasajastatud ühiskonna mudelis, kus on mingid uued nõudmised. Midagi ole teha. Laste arvates on juba näiteks wifi on juba inimõigus. Mõned räägivad, et elekter peaks olema meil juba sisse kirjutatud põhiseadusesse. Aga siit põhiseaduse juurest ongi hea võibolla üles tulla teise mõtte juurde, et me anname siin saalis väga kergekäeliselt rahalisi vahendeid ühte teise kolmandasse kohta. Kui see number on tunduvalt suurem, näiteks 10 miljonit, siis me väga eriti ei võta sõrmega neid ridasid ja jooni, et kui otstarbekas see on ja kui vajalik see on. Kui aga jutt käib meil ikkagi kuskil 20 000, oleme me kõik tegelikult väga head spetsialistid, sest no, see on summa, mida me tegelikult hoomame ja seal me oskame kaasa rääkida. Küll aga me jätame rääkimata need, mis puudutavad meid võibolla isiklikult, mitte otseselt, aga kaude. Ja täna ma tahan teile rääkida meie töökohast, meie riigikogust, meie riigikogu kantseleist, meie riigikogu kantselei teenistujatest, kelle palka ei ole tõstetud juba 5 aastat, sellepärast, et ta jääb põhiseaduslike institutsioonide puhul sinna kõige alla otsa. Tulemus ei ole katastrofaalne. Inimesed jooksevad lihtsalt minema, sest mujal pakutakse kordades konkurentsivõimelisemat palka. See, et need inimestel on juba ajalooline mälu ja et neist on meile, saadikutele, äärmiselt palju abi, sest me teame, kuidas me ei suuda läbi närida võibolla ministeeriumi ametnike salajastest riugastest. Aga need inimesed lähevad ära. Sest et kui keegi arvab, et me võime kaugtööle minna ja me saame igatpidi hakkama, vahesk olevad isegi koht, on üksed hõisked, et võtame saadikule nõuniku, et siis selle jaoks oleks meil justkui nagu raha. Meie Riigikogu kantselei teenistujatel ei ole sellist ministrit, kes võitleb oma valdkonna eest, vaid nad on jäänud kuskile maa ja taeva vahele. Ja meie saadikutena häbeneme sellest rääkida, sest et noh, keegi teine võiks ju tegelikult rääkida. On mul seda ülbust ja nahaalsust nii palju, et kutsuda kõiki saadikuid. Kui me jääme ilma nendest headest nõunikutest, lihtsalt sellepärast, et me ei julge rääkida neile palgatõusu, et nad võiksid saada väärilist palka,
Või me peaksime äkki valima selle, et kas me loobume äkki välislähetustest või me loobume äkki milleski muuski. Me oleme MTÜdele andnud päris palju raha. MTÜd on selle vastu võtnud, aga nad vahest ütlevad, et meil jäid tegevused tegemata sellepärast, et energiakulutused olid kordades suuremad. Ega keegi ei arva, et me ise saadikutena toodame siin selle maja elektrivajaduse või? Ei. Ka siin on need arved. Ka siin on juba Excel tabel, ammu juba punane. Ehk siis vaatame neid inimesi, kellega me igapäevaselt siin majas koos liigume. Nende pilgud on meie peale, aga nad ei taha seda öelda. Võibolla sellepärast, et meie ei taha öelda, aga mina kutsun üles kõiki saadikuid üle selle suure saali. Võitleme enda abistajate käest. Mina pean ütlema, et mina olen siin kohanud ainult positiivseid inimesi. Võibolla sellepärast, et mul endalgi naeratus. Naeratame rohkem ja ulatame abikäe põhiseaduslikule institutsioonile, Riigikogu kantseleile. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Sellega on vaba mikrofon lõppenud ja ametikaaslased, sellega on täna istung lõppenud. Ma tänan teid ja jõudu teile meie töös. Aitäh!